Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiak ka pikiran nami, na mungkin bui pamorahok kita mangurupi hita di pangradiota di jamita nanaing si patol hasota. Di jamita pertangyangan, songoninang di jamita di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyon naing patol hason nami tu hita, pikiran nami marhiti video on, ima taringot tu jamita di pertangyangan nagabe epistel di tanggal 20 September 2024. Epistel di tanggal 20 September 2024 ima nagabe jamita pertangyangan dihita. Turpukna ima sian Markus sia ayat 30 saha rodi ayat 50. Markus sia ayat 30 saha rodi ayat 50. Dung takas hujahahami amanginang turpuhi jala hupa husor-husor hami oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangradiota pamarahok kita di jamita nanaing si patol hasota. Na perjulu adong do pandohan di hata Batak marna puna do hata. Anggo di pikiran nami lapatan ni padohanon molo sumando sasahalak mandok hata poda margogo situtudo pakorhon ni di namanangihon. Alai molo sosuman manangdang apit, manang di bahasa Indonesia dang pas, manangdang patut, sahahalak, makatahu puda, hape say dihatahon, mangajari, gabe mariswang dui, gabe so margugo. Atau dalam istilah bahasa Indonesia, jika orang yang tepat dan benar dan pas mengatakan sesuatu, maka kata-kata itu akan berguna sekali dan bermakna, bermanfaat. Tetapi bila orang yang tidak tepat untuk mengatakan sesuatu tidak layak, maka apa yang dia katakan itu juga tidak akan memiliki power, tidak akan memiliki kekuatan. Jadi molo suman, molo pas, molo patut do halak nai gabe marguguma nang pandohan na pinatolhas ni ibana. Di turpuk taon, ise do na suman, ise do na patut, laho marbarita nauli, makatahon akka hata nauli taringot tu Tuhan Yesus, dohot ise do na suman na patut na layak, laho mangasahon goar ni Yesus, pamalupon dohot akka mangulahon ulaon na asing. Suku-suku ni dipatolhas secara sederhana di pikiran nami si Yohanes tu Tuhan Yesus Kristus. Aladong di danasida. Nasosian horong ni nasida. Pabalihon sibolis di bagasan gor ni Tuhani. Gabe isedo napatut. Isedo nasuman. Siapa orang yang tepat? Dakkola padita. Dakkola situa. Dakkola pangajari. Taringot tuhatan di debata bibil fro diakones do lana asing. Pengkotbah. Pengajar. Alai sudedo. Boy. Jala layak. Jala patut. Mangasahon goar ni Yesus. Laho mangulahon nadenggan. Alai persyaratan na ima ikon porsea dihuaso ni Yesus, porsea di goar ni Yesus. Nakpe dan sian horong ni sisiani napalauhon si bolisi. Alai lau do si bolisi to dinahodari di bain ibana. Dang ibana alai goar ni Yesus do napalauhon to dinahodar manang si bolisi. Ipe ala na dihaporsiay ibana do pasti hagogoon ni Jesus.
Alana tung 1000 hali petadok guarni Jesus. Lahom palauhon tod dina hodar. Palauhon tod dina jahat. Anggo so porsea do hita disi di pandohani dang marlapatan situtui. Jadi kuncina intina ha porsiaonido. Gabe margogodo hata natahatahon molo di bagasan ha porsiaon tarlumobi mai taringot tuhuaso ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi molo na porsia di mana dihagogoon ni Tuhan Yesus Kristus do digoar ni Tuhan Yesus Kristus na dipangasahon ibana gabe sarombang do ibana dohot Tuhan Yesus Kristus nak peso sarombang dohot akka siseani. Alai ise na porsea di hata ni Tuhan Yesus dohot di huaso ni Tuhan Yesus. Lahom mangulahon nasa na denggan nunga sa horong beibana. Dohot Tuhan Yesus gabe dongam may. Dongan na marlapatan na pajonokkon torop jolma mananda jala mandapoton Yesus Kristus. Napaduahon huidahami di turpuk tahun asa takas taida diduk Yesus terpasu-pasu do aka namangaleho kamu minum aka namangulahon na denggan maradopok kamu alai ikon ingoto ta ala ni ise ala ni goar ni Yesus gabe dohot ibana terpasu-pasu ala molo mangulahon manang ahape di bagasan goar ni Yesus nunga pasti ulaon na denggani ala danga dong ulaon na jahat di ulahon di bagasan goar ni Yesus holan akka ulaon na denggan do tarpatupa di bagasan goar ni Yesus. Jadi mulu dipatupai namanugihon lam solhot do marnida dohot mananda Yesus. Alay adong do namanugihon lam daho sian Yesus. Mabaid dirina gabe alo ni hasitongani gabe alo ni Tuhatta Yesus Kristus dul akana porsea ala ditogihon marhite poda akana sositong gabe dao sian Tuhatta Yesus Kristus. Atong idia ma idauta dang nalaho manguhumi hita dingolu sigano pari. Alay idauta do ulaon na denggan do ulaon na mangasahon goar ni Tuhan Yesus. Alay ulaon haholomon do napadauhon jolma napadauhon torop halak sian Yesus Kristus. Atong dia do pilih tota ulaon na denggan do di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus manang ulaon haholomon. Molo ta pilih do ulaon na denggan pangalaho na denggan parange na denggan di bagasan Yesus Kristus ala na porsea hita na mangihut musea ayati jagaot tama pamatakta jagaot tama dirita asa suman tulomo ni rohana. Atong na mangihut musea apa dampak hidup kita bagi orang lain. Buado pakorhon ningoluta tutorop jolma. Gabe pasu-pasu dui sira manang gabe sira na somarlapatan ngolu na somarlapatan dui. Jadi marhiti turpu hoppe naing togihonon na dohita dampak apa yang kau berikan bagi orang lain. Molo tasakapi do mangulahon na denggan mangulahon holong di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus jala talehon tapelehon dirita laho mangulahoni pos marohatta di pangurupion ni debata di bagasan guarna mangalihon gugu di hita mangolu hombar tu lomona jala manirai ngolu ni torop jolma.